Diski Lovers vha ri lise gazini Betway Premiership Mamelodi Sundowns 3 Durban City 1. My brother, ni ri mini? Ya, nṋe ndi shabadi, so ndi nga to thoma nga u lumelisa vhatevheli vha Diski Lovers, ndi tshi ri vhanna mugandi yonouḽa ri followeni, subscribani, ni ḓi ri vhidza hune ni khou nyaga uri ri ṱwe na vheini, ri vhone bola na vheini, ni ḓi amba zwine ni nyaga u amba u ya nga ha mutambo we ra u vhona ḽeḽo ḓuvha. Ri followeni, ri subscribani, ni songo vhuya na ri hangwa, hei channel yo itelwa vheinwi. Ndo vhona mutambo wa khwinesa nga first half, my brother. Ndi khou vhona hu tshi khou vha na zwikoro zwiraru, nda vhona thimu ya Durban City i tshi khou kona u creator dzi clear cut chances zwi swikaho nṋa, naho fhedzi yo ḓiwana i tshi khou kora tshikoro tshithihi. Zwo itwa ngani uri thimu ya Durban City i ḓiwane i tshi khou takuwa no mutambo nga nḓila yavhuḓi nga maanḓa, khathihi na Mamelodi ya Sundowns ya ḓiwana i tshi khou responda nga zwikoro zwivhili? Ndi tshi nga to dzhena kha mutambo iyi, ndi nga to amba uri mutambo iyi wo vha wo vulea, ndi mutambo wo wa thimu iṅwe na iṅwe, ho vha u ṱhaseliwa nga murahu ho ṱhasela. So approach yavhuḓi ya mugudisi vha Gavin Hunt, ngori vho ḓi wana hu vhone mugudisi ene vha khou thoma u kora kha uno mutambo wa ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwo vha zwi khavho vho Gavin Hunt uri vha vhe na maanḓa, vha ṋaṋe u khwaṱhisa ku approachele kwavho kwa musi vha khou ya kha thimu ya Mamelodi Sundowns, mara zwo ḓo tshinyala musi thimu ya Durban i tshi tenda uri yo wina ho mutambo nga u tou kora tshikoro tshayo tshithihi, zwa sia i tshi yo lukuluwa, zwa sia zwi khou ri zwino a u ḓe ha Sundown, ya kona u ḓa Sundown nga maanḓa ine yo ḓiwana i tshi khou kona u kora zwikoro zwivhili, ya tshentsha mutambo u 2-1. Yo wana tshikhala thimu ya Durban City, yo mbo ḓi wana tshikhala tsha vhuvhili, ya wana tshikhala tsha vhuraru, ya dovha futhi ya wana na penalty, ya kundelwa u ḓiwana i tshi khou converter. Zwi amba uri mini nga murahu musi ro lavhelesa uri yo ri tshi vhuya second half ra wana i si tsheo tshoṱhe mutamboni? Thimu ya Durban City ndi yone thimu yene ho funa yo ḓi wana i na gundo kha uno mutambo, ngori yo wanesa zwikhala nga first half, ya balelwa zwi converter. Hezwo zwi amba uri mini? Zwi amba uri musi thimu arali i tshi khou wana zwikhala ya sa zwi shumisa, i vulela tshiṅwe iṅwe thimu tshikhala. Zwo fhaṱusa thimu ya Mamelodi Sundowns uri hezwiḽa zwikhala zwe Durban City ya balelwa u zwi shumisa, yo ita uri Sundowns i vuse maṱo, ngori ndi zwikhala zwe zwa ḓa musi Sundowns i tshi eḓela. So yo ita uri Sundowns i vuwe, tshifhinga tshe Sundowns ya vuwa zwa vho bala u ḓi wana i tshi khou kona u wana zwikhala thimu ya Durban City. O vhuya musiwana Matthews we a ḓiwana a tshi khou wana zwikhala zwi swikaho zwiṋa, fhedzi a ḓiwana o converter tshithihi. Ni mu vhona hani ḓuvha ḽa ṋamusi kha uno mutambo, ngauri ndi mutambi ane avha a khou balelwa u kora zwikhala, fhedzi ḓuvha ḽa ṋamusi o wana tshikhala zwine zwa vha uri zwi swika zwiṋa, a ḓiwana o converter tshikhala tshithihi? Ndi ri tshi amba nga Musiwana Matthews, ndi musiwana ane ono wanesa tshikhala kha thimu ya Mamelodi Sundowns, mara ha khou tou ḓisa zwine mugudisi ṱhaṅwe u khou ṱoḓa zwone, na vhatikedzi vhafuni vha bola ya Sundowns vha khou ṱoḓa zwone. Ndi muthu ane kha mutambo wa ḓuvha ḽa ṋamusi o lingedza, o shuma nga maanḓa, ngori ndi muṅwe wa vhathu ane vho ri u na assist, u na goal kha mutambo wa ḓuvha ḽa ṋamusi. So u kho ḓi to shotha fhaḽa na fhaḽa sa mutambi ane a vha uri ndi nga luṅwe luambo ndi nga ri ndi mutambi ane a vha uri ha thu vhibva, ha thu ḓivha hune a khou tou uri a ḓi vhudze uri ene u mutambi, hune a khou tou hwala thimu a i vhea kha mahaḓa ndi gai, ha thu ḓivha hafha fhethu. Yo ri i tshi vhuya thimu ya Durban City second half, nda wana thimu yoṱhe i tshi khou ḓiwana i tshi khou defender. Nda ḓivhudzisa uri Durban City yo tamba mutambo wavhuḓi nga maanḓa nga first half, zwo khakhea ngafhi musi Durban City i tshi khou ḓiwana i tshi vho tou defender, khathihi na uri thimu ya Mamelodi Sundowns i kone u ḓiwana i khou wana tshikoro tsha vhuraru nga musi wa na Rayners? Ndi tshi nga to sedza luṱa lwa vhuvhili second half, ndi soko pfhesesa uri ho ḽiwa mugudisi Vho Gavin Hunt, ngori arali vha sedza luṱa lwa u thoma yo vha i 50-50, naho arali naho Durban City i songo kona u ḓiwana i khou bva i khou ya half time i khou lingana na nga zwikoro na Mamelodi Sundowns, mara yone iṋe yo vha i na nungo dzo sumbedza uri hono mutambo ri khou ṱoḓa, ri khou ṱoḓa u wina hono mutambo. Second half mugudisi Vho Gavin Hunt zwe vha amba na vhatambi, ndi soko pfhesesa uri vha ambesa nga u tsireledza than u ya phanḓa nga u athaka, then ndi zwone ndi khou vhona uri mugudisi Vho Gavin Hunt vho ḓa vha ḽiwa kha luṱa lwa vhuvhili, a vho ngo tenda u ya u tamba bola ye vha vha khou i tamba kha luṱa lwa u thoma, ho vhesa na u tsireledza. U tsireledza zwi vha zwi khou ita uri thimu ya Mamelodi Sundowns a i ḓe yoṱhe, ende vha songo hangwa uri ri khou amba nga thimu ya Mamelodi Sundowns ya vha uri ndi defending ya Betway Premier League. So ndi soko pfhesesa uri ni tshi tamba na Mamelodi Sundowns ni songo vhesa na u tsireledza too much, ngori i a zwi kona u ḓo kwasha luvhondo lune no lu fhaṱa. Vho khou zwi konisa hani mugudisi Vho Cardoso ḓuvha ḽa ṋamusi u ḓiwana vha tshi khou wina huno mutambo, nahone vho ḓiwana vha tshi khou ita sabu dzoṱhe dzine vha vha nadzo banngani, ho dzhena vhatambi vha swikaho vhaṱanu? Ndi soko pfesesa uri vho dzula fhasi mugudisi Vho Cardoso vha ḓisedza vha sedza tshiimo tshavho tsha mushumo tsho no sekena nga maanḓa kha thimu ya Mamelodi Sundowns. Zwi kho to amba uri Vho Cardoso vho ya vha dzula vha lulamisa. Ndi soko pfesesa uri vho tamba zwa khwine kha hono mutambo yo vha Sundowns yo ṱalelea, Sundowns yo vhonea, Sundowns ine vhathu vha i ḓivha ine mafene a Sundowns a ḓivha yone. Ho vha no u vha na dzi transaction dza bola ine Sundowns ra i ḓivhela dzone. Ndi soko pfesesa uri structure tshe vha tshi wana vha khou nyanga u tshi vhuisa ende a vha tshi vhuise mugudisi Vho Cardoso u itela uri vha ḓi wane vha huṅwe fhethu kha thimu ya Mamelodi Sundowns. Ndi ufhio mutambo o zwi itaho uri ḓuvha ḽa ṋamusi Mamelodi Sundowns i ḓi wane i tshi khou ima nga heyi nḓila, o tambaho zwa khwinesa nahone na dovha na ri ni mu lavhelesa na ri hoyu ndi ene mutambi wa ḓuvha ḽa ṋamusi? Ndi soko pfesesa uri ho vha na mutukana ane avha uri u tshe muṱuku ene u a deserve u ḓiwana a tshi khou vha man of the match kha mutambo wa ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi Ḽitlako. Houḽa mutukana vha sedza o tamba nga nḓila ine ho vha na dzi phasisi nnzhi, o kona u creator zwikhala zwinzhi uri Sundowns i ḓi wane i tshi khou kona u wana gundo ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi. So ndi soko pfesesa uri ndi ene mutukana ane nṋe u ya nga ha nṋe a nga ḓi wana a man of the match, ndo sedza the way a vha khou tamba ngayo o vha khou kona u creator, o vha khou kona uri Sundowns a ifhe tshikhala. Arali vha sedza goal number 3 ndi muṅwe wa vhathu ane o ḓi wana a khou assista, so o shuma nga maanḓa kha mutambo wa ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ufhio mulaedza une ni nga fha Vho Gavin Hunt uri musi vha tshi khou ya kha mutambo u ḓaho kana kha game i ḓaho uri ndi zwifhio zwine vha khou tea u zwi shandukisa, ndi zwifhio zwine vha khou tea u zwi dzhiela nṱha? Zwine ndi nga to isa mulaedza kha Vho Gavin Hunt, mulaedza wanga ndi wa uri mugudisi Vho Gavin Hunt vha na approach ya khwine. Zwi tshinyala gai? Zwi tshinyala musi vha tshi vho vhuya kha luṱa lwa vhuvhili ngori arali vha sedza ri khou amba nga Durban City ine vha uri kha league a iho fhethu hu shonisaho, i fhethu ya khwine u sumbedza uri mugudisi Vho Gavin Hunt vha na zwinzhi zwine vha khou zwi apuḽaya mara kha uno mutambo vho dzi to feila vho fhaḽa na fhaḽa nga maanḓa kha second half. No, ri khou livhuwesa nga maanḓa. This is Diski Lovers, my brother. A si khwine ri ṱuwe ri eḓela. Ya, ri ṱuwe ri eḓela, ri ḓo dovha ra vhonana. Channel ndi ya vheinwi hei vhanna, ni songo ngo subscribe. Tsha ndemesa ndi u subscribe, ndi mahala. Subscribani, ni ri vhidze na zwezwo ndi mahala u ri vhidza. Ya, khamusi ḽiṅwe ḓuvha ni ḓo ḓi wana tshi khou vha na dzi competition dzo imaho nga uri. Subscribe, like and comment. Don't forget to hit the notification button. This is Diski Lovers. We love you so much.